Kekelengen Tuhan, sope kita megiken Kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa i Surga, bujur kataken kami bas wari si mbaru, banci kami nggeluhken geluh kami, nerusken aktivitas kami si tep-tep wari. Sura-sura kami ngerenungken KataNdu bas wari enda. Ngeranalah Tuhan, kami enggo sikap ndengkekenca. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si enggo itetapken jadi renungenta wari enda, Roma 8 ayat 17. Katana bagenda, "Dage, adi kita anak-anak Dibata, tentu sialoken nge kai si enggo isikapken Dibata guna anak-anakNa. Janah kita pe ikut dat bagin i bas kai si enggo isikapken Dibata man Kristus e. Sabap adi dat bagin kita i bas kiniseranNa, dat bagin ka me kita i bas kemulianNa terjeng jenda." Kekelengen Tuhan, meriah ukurta, enggo bengket kita ku bas tahun si mbaru. E maka, ibereken renungen man banta, kita enda anak Dibata bage me ia. Jadi, ipertegasna nge enda mulihi, iberekenna pengertin, pengangkan si mbaru, penegasen kerna identitasta. Adina latar belakang kitab Roma enda dahkam, lit iakap kalak Jahudi enda tempa bedana ia ras si la Jahudi bage. Jadi, ban lit akapna bedana, ya, akap kalak enda lebih, apa ya, lebih, ya, gimana namanya, lebih ndeher akapna kalak Jahudi ras Dibata asangken si la Jahudi. Erkiteken kalak Jahudi atau Israel bangsa pilihen bage. Nah, e maka nina Paulus, lang, kita kerina enda nina, kita kerina enda anak Dibata. Nina, anak Dibata nina. Sebab enggo ibereken Dibata padanNa man banta. Enda situhuna di kitab Roma enda, enda hampir melala kerna anak Dibata enda, misalna nggeluh rikutken aturen Kesah Dibata. Labo aturen kalak Jahudi, aturen Kesah Dibata bage. E ciri-cirina anak Dibata. Bukan normatif, labo formal, ntah pe labo, kai gelarna, identitas formalitas lang. Tapi Kesah Dibata bas kita, e maka kita anak Dibata nina. Adi kita anak Dibata, jangan lagi ragu. Kai si enggo sikapken Dibata man anakNa, banta pe ikut bage. Nah, itulah warisan itu. Itu yang kita sebut biasana surga ninta. Sebab je kin ingan kinirajan Dibata. E maka biasana ninta, warisan e surga. Makana adina kita anak Dibata, situhuna lanai kin lit keraguan pe bas kita. Ku surga tah lang bage, lanai kita, lanai. Lanai kita si rukur e lang. Jadi itu sudah warisan. Warisan yang pasti menjadi milik kita. Hanya, terus kena. Adina ikut kita igelari anak Dibata, kai si ialoken Kristus e ka sialoken. Bage ia. Sialoken Kristus itu kan dua jenis, kiniseran ras kemulian. Jadi menuju kemulian e, ada kiniseran nina. Jadi enggo ipertegas bahwa Yesus pe menuju tahta kemulianNa, Ia ipakuken ku kayu persilang, mempersilangken baNa, mematikan dosa yang ada pada kita, bage kira-kira. Anak Dibata pe labo sembarangan ia, apa, la sembarangan ia enggo bengket bage lang. Tapi memang dimatikan dulu keinginan dagingna, kenca si e maka bengket ia ku kinirajan si rasa lalap. Enggo pasti. Tapi lit kiniseran ya, lit kiniseran reh kemulian. Itulah sikerajangen anak Dibata dan itu pasti. Tuhan memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu, Tuhan. IberekenNdu jaminen man kami, kami enda anakNdu. Malem ate kami. E maka, nyataken sura-suraNdu man kami anak-anakNdu, jenari pengasup kami ndalanken sura-suraNdu e i bas kegeluhen kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin.